Wazir. Oh, monsieur le gouverneur, kalima ntsi ndo rambiao, voila matsiani, wananya washindi wapara ta warva shirika langina, avion yangina tsena iwaswili harva ya masiwa yatru ya Komoro. Mwenye bukuza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya handani le wasuhimidia. Rimhimidia Mwenyezi Mungu. Mtru mhimidia Mwenyezi Mungu, après mtru ashukuria wanadamu. Rishukurie wananya maliwaja na shirika lini. Fikira mba, en tout cas, mba fuke concurrence. Usike compagnie moja, usike nyingi. Mwenyezi Mungu ajalie na kula zuna tabu zibudihe. Yo de khairi yatru wasi ma passagers. Avo ntrongo ya handa de wa mu wasi kumia Mwenyezi Mungu wasi ma passagers, Mwenyezi Mungu ajalie za avion zini pia zilivingao. Zivingwa na wanadamu sike ما يمسكهن إلا الرحمن, ka Mwenyezi Mungu lasika hawani. Mwenyezi Mungu asalimishe, yarukishe na zi ajali za hawani. Ya vili, ritumeni Mwenyezi Mungu amba kutsoka hazi ya kwenu, hazi yo kama isahilishie maraya. Vavo lwasuwa bushuri ya khairi ili shirika lini, na wambia mba rijiviwa, na wasi nous sommes pour la concurrence, pour l'intérêt des passagers, pour l'intérêt de tout le monde. Donc maintenant, c'est à eux, les compagnies, de jouer le jeu pour que cette concurrence, effectivement, soit une concurrence loyale. Et voilà. Et souhaiter une longue vie, une belle réussite à cette nouvelle compagnie. Sona udungamana na waziri huja, ujo lahiki ya avion, ini ina tafsiri ntrini? Ina tafsiri kamba wasi maraya pia rijiviwa. Et puis dire que mon frère et collègue, mon jeune frère et collègue, docteur Taki, qui est le ministre de l'Éducation nationale, va prendre l'avion pour Moroni, pour participer justement à ce vol inaugural et montrer que c'est quelque chose de sérieux, c'est quelque chose que, donc, nous espérons que cette compagnie soit sérieuse. Donc il va prendre le vol, comme moi je ne peux pas me déplacer, lui il va prendre le vol pour aller à Moroni. Ok, marahaba. Waziri, kalima ntsi ndo rambia ole razini vani ile mba upare bahati, usidunga i vol ini, hau itsamilia. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kwezi, Monsieur le Gouverneur arongoa ezi muhimu, nende huomba dua Mwenyezi Mungu ajalie shirika lini, Mwenyezi Mungu alitilie baraka. Mwenyezi Mungu ajalie zihazi komba de mwasi kusudia mje musifanye, zike hazi za halali. Nende aenyesa amba yani mashindano, ni mashindano ya dunga izi ndzia za halali. Ile Mwenyezi Mungu ajalie, insha Allah Taala, isi yatru li leo waja, Mwenyezi Mungu abwena yangina na yangina yaje waja onani, yaje yafanye hazi, na mashirika yangina tsi de ya hawani wekebe, ya izi markabu waja onani, yangedzehe waja onani. Mwenyezi Mungu abarikishe nsi yatru, mode halo raisi we daula aitia harina ndzia ya émergence, zinde zi ishara za émergence iyo, kakila mtru atiye waja onani fuvu lahe wajao. Pavo wananya leo waono mba nguvu zao wajo zitia harina émergence dezo, pavo risiwashukuria, na hutolea dua, na huwasi maraya mapassagers, ombe Mungu hazi zini zike na baraka, na wasi, na wao, wasi kusudia te shirika lile uwe, wake na avion ma appareil zangina na zangina za ufanya hazi zini, wao si shukuria Mwenyezi Mungu, inshallah. Kasuvu shida marahaba, bwana waziri. Uri ihalo mwazikia i avion ya Royal Air, isa iwaswili na watwandisa ufanya hazi nangu suku ya meso na vavo Royal Air wasenyesa ukamba ini tsi de avion tu be wana na avion tsena. Harva wana suku 10 ilamba wana avion ya 30 à 50 places ilamba iswaswili harva ya masiwa yatru ya Komoro, de wabushuria hairi na waotoria zidua Mungu awajalie, awave kibala Mungu awajalie, awa aripuwe na mabaya ya ajali Mungu ajalie i shirika zini ziliamba lelio nazo Mungu arivukishe harva i misafara ya hawani. Muka vamoja na Azad Hazilan nagu hunu uwani harwa ishanza sha aeroplane. Nari kwaherini kwezi.